Salom horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatani itu hatta, jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata na gabe jamita di parpungwa bodari ujung tahun di tanggal 31 Desember 2025. Ima hatan itu hata na tersurat di 2 Tesalonika bidutolu ayat 10 rodi ayat 10 alu. Dohot topik didongani asini rohani itu hatta mahita. Kasih karunia Tuhan menyertai kita. Hujah madihita tapai hutihu madi bagasan roh hatta be songonoma di dok hatani itu hatta. Alai manoktong jala mangipasma damena dilehot Tuhan si pardamei tu hamuna. Didongani Tuhani mahamu sudena. Om matabikku sianau si Paulus nasinurak ni tangaku. Songoni do somal tada tangaku di nasa suratu. Didongani asini rohani tu hatta Yesus Kristus mahamu sudena. Ima hatan itu hatta. Lausian ayat na parpudi ima akamang dohot tamuinang nagabe topik di pertangyangan parpunguan bodari di hita di bagasati kion didongani asini rohani tu hatta mahita. Kasih karunia Tuhan menyertai kita. Di hamuak kadamang dohot dainang dangapala liling be salpuhonotama tahun 2025 on dengan segala macam kenangan ate. Macai gudang kenangan di bagasan tahunon. Adong dui kenangan na manis. Dang bui persuadot tay. Alai tong do dang bui persuadot tamuse. Adong do kenangan pahit. Adong do akan atabulusi di bagasan na sa tahunon nama baik kita. Marlas ni roha. Nama baik kita marulup-ulup. Alai tong dodang bui persuadota. Adong dotong nama bahen jut rohata. Nama bahen marsak rohata. Nama baik kita gabe marhabu ni roha. Dang bui persuadotai. Lapatanna di 2 pakilala ani adong do dihita. Las do rohata. Sahat tita tu ujung ni taonon marulup-ulup doton dita. Alai dang bui persadota arong dotong nama bahen ju rohata. Akadia mei totu hita nunaing nama boto ati akamang dohot tamu inanami. Adorak sota salpuhon taunon di papostu hatta donuaing rohata sude marhiti hatana nama dok didongani asini rohani Tuhani mahita. Molo di hati Indonesia ngatarok nak kiningan kasih karunia Tuhan menyertai kita semua. Molo di dok asini rohani Tuhan, kasih karunia Tuhan. Ahado lapatan ni, ahado maksud narupani. Ahado asini rohani Tuhanon. Dia donani dokna kasih karunia Tuhan. Jala ima nama dongani hita di dok. Hamuak kamang dohot tamuinang asini roha manang kasih karunia molo dihata gorik manang dihata junani didok mai haris. Jadi harison lapatanna anugerah manang silehon-lehon basa-basa ni debata. Molo boy rupanita pertudus muse harison manang karuniai dus may dohot kado. Jadi molo kado silehon-leho sabing dui rupani di pasahat tu hita. Jadi hita pehiaro majalo kado siya dongata
ditiki ulang tahun manang ditiki adong aka momen-momen tertentu rupani di leo maka du hita. Jala kadui murni dui si lehon-lehon. Dang adong upaya tadi si rupani ba tunglas niroha dohot asi niroha ni napasahaton namar holong niroha tu hita idui. Ima nanidokna kasih karunia. Ima nanidokna asi niroha. Lapatanna anugerah manang si lehon-lehon ni debata. Molo tarok nakiningan kado sian tuhatai. Jala molo tapar rohahon akamang dohot tamuinang hata harison selalu do disurat dalam bentuk jamak dak tunggalate. Jadi akadongan rupani na mamereng di hata gorik manang di hata Junani dia selalu berbentuk jamak. Jadi molo didok jamak berarti godang lapatan na harisi manang asini rohai kasih karuniai dak sada dang dua dak tolu alai boido godang. Jala sian akapat dohanom memuse jumpa kita istilah karismata adong no muse karismatik kate karismatik. Jadi karismataon ima na merujuk tuaka karunia rohani. Isarana rupani karunia melayani, makobasi, karunia memberi. Jadi suatu tapi rupani ba namar si lehon-lehono pe karunia do asadak sudi itorboi mga leon rupani. Karunia memimpin, manguluhon, ate mengajar, menjadi nabi. Jadi menjadi nabi itu menurut kesaksian Alkitab kita adalah karunia. Menolong, mengurupi, rela hidup sederhana. Jadi asini rohani itu hadwi molo gabiboi hita rupani mengulu di bagasan kesederhanaan, menggembalakan, mamarmahani, menjadi sahid, pamalupon, manang menyembuhkan, membesarkan hati, mengusir setan, karunia dwe, rela hidup membujang, manang tadok majorupani dang manguli, dang mulia te, karunia do tonge, mengabarkan Injil, memaritahon berita naulii, suka memberi tumpangan. Ahado guarna molo di hata Batak pertamue. Jadi dohot akana asingi imana ni dokna aka ragam ni karunia. Imana ni dokna ragam ni asini roha. Aka imana ni dokna karismatai. Jadi selengkap na budan do tajaha di Rom 12, di sada kori pitu, di sada kori 12, di sada kori 14, manang di Efesus 3, di Efesus 4, doh di sada Petrus 4. Jadi di sidu non jupahita aka naginwaran nakiningani. Jadi molo tadok, molo didok karis, manang karismata, molo didok asini roha, kasih karunia, dak sada dang dua, alai boy 10, bahkan macai godang. Tajahaman non dia ka ayat naung nidokoni. Holanido asini rohani debata, dao. Akadia do pemuse asini rohani Tuhani termasuk do kebaikan haburjuono te kemurahan grace hagogoon ni debata pengampunan haluaon dohot aka na asing. Jadi akaima asini rohani debata. Jadi molo didok akamang dohot tamuinang didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus mahamu ninna berarti akan nataguari na digijangima nasai madongani hita. Ima na pay huti-hutita di bagasan ngulutaw. Lapatan na penyertaan ni Tuhanon tak selalu berupa penyertaan fisik. Misalnya au rupani adong dong aku jongjong di siamuku do di habiraku. Dang holas songoni na nidok na penyertaan manang padonganion ni debata. Alai penyertaan merhite partodion manang rohaniah do.
Jadi sutuk tapikir rupani molo didok di bagas satrupukon didongani asini rohani Tuhanima hamu nina ba haduan di tahun 2026 adong ma dihabirak siamuta nasait mengawal hita daw. Asini rohai imanak kiningan adalah sesuatu bukan seseorang. Kajujuk do tabigi akamang dohot tamuinang didok tangyaki mada madongani hamu tangyaki ma madongani ho inna kan. Jadi tangyangi kan dak sosoki alai sesuatu. Tangyaku ma madongani hamu ninna rupani. Doaku menyertaimu ninna. Songoni manuaing natatusi di bagasan turpukon. Lapatan na dak pola sai dohot ibana mendampingi hita molo tarok nakiningan. Tangyaku mada madongani hamu inda dak pola ikos sai dohot ibana rupani. Lau ma mangarato geleng nai, lau ma mangarato rupani pinoparna. Roma na tua-tua na maddo. Tangyaku mada madongani hamu inda. Jadi nakso hadir na tua-tua nai di perdalanan na satu pangaratu ni alai tangyang ni ibana ngasai toktong madongani ibana. Jala disima bentuk kehadiran ni na tua-tua nai. Songoni manang tuhat tainuaing maradupok kita. Didongani asini rohani itu hatta Yesus Kristus sima hamu. Didongani asini rohani itu hatta Yesus Kristus mahitanin narupani. Suku-sukun na nuaing akamang dohot tamuinang tahilalado akai madongani hita dia ka arena salpu nasalilingon di tahun 2025 kebaikan dan kemurahan Tuhan senantiasa mendampingi perjalanan hidup kita hingga di penghujung tahun ini. Tahilaladoi akamang dohot tamuinang. Hupikir molubuhi hita sahat tu ujung ni tahunon. Jaladak piga liling nai salpu honot tama tahunon. Sude nai asini rohani debatado. Penyertaan padonganion ni debatadoi di hita. Ikut tahilaladwe dangadong nanggo saoti rupani alani haburjota alani haboyota alani halubiata gabibui hita sahatu ujung ni tauno asini rohani debatadwe kadu dui di leut tu hita kadu spesial kadu khusus kadu istimewa dui di lehot Tuhani tu hita lapatana haburjun ni tu hataido nasai madongani hita mamulus aka ari-ari ni ngoluta sia bulan Januari sahatu penghujung ni bulan Desemberon. Molo ido na tapakilalahon di bagasan tahun 2025 porsia mahita. Laosido tong bentuk padonganion sisongonido tong lehonon ni debatatu hita dinanaing bongot tita tu tahun 2026 nanaing ro. Asini rohani Tuhani madogadi hita molo didok songoni bukan berarti dang bolusot tabe aka namaol dang bolusot tabe nahacit dang ayot tabe parsahiton pardangolan sitaonon haporsukon tangi maksudna alai atik peta bulus ragam nyaka hamaolon di pardalanan ningolutai takas do didok asini rohani Tuhani do madongani hita. Apostel Paulus pe ya do rupani dipangidoi bana asa salpu basir-basir sian pamatang nai alai Roma tu hatai madok suku ma asini rohaku dihoin. Jadi dang hamalumon mungkin dilihat Tuhani alai asini rohado dilehon tu ibana. Asini rohani tu hatai madongani ibana. Jadi manangah hape natabulus manangah hape rupanita alami angguarong do disi asini rohani debata batok tong do las rohata. Jadi molo tahilaladui di tahun 2025 di pasahat tu hatai tu hita. Tu tahun nanaing rope laos asini rohani Tuhan sisongoni do tong nanaing madongani hita maddelani aka ari-ari ni ngoluta. Adong do pakilalaan nama cai las manang marulupulup tahilala disi. Aledang bui parsuado tasona tado digijang nak kiningan bui do lomos sita.
Halai pos marohata, didongani asini rohani Tuhan taido hita. Manang na tu dia pe hita mangalaka, manang na ahape, nanaing si bolusota, manang na dia pe, nanaing si ulauta. Mardongaton hatani Tuhan si songoni mahita, manal puhon taunon, jala mangalaka tu tahun nai baru, nanaing pasahaton na tu hita saluhutna. Amin, martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam napaposor rohanami. Hupakilala ho kami do, holan asini rohami do tutu, nama dongani hami di tahun 2025 on. Mamuka sian bulan Januari 1 bulan Desemberon. Asini rohami do, nama dongani hami atik pe gudang hubolus sami. Lausi matong napapos rohanami. Dina naing bongo tami itu sada tahun nai baru tahun 2026. Asini rohani itu hanima tong nama dongani hami madalani aka ari-ari nanaik si pasahatom modop itu hami. Mauliate madiho Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.